Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no ces kuv yuav coj kwv Nyiaj tuaj saum no muaj ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj nws nyob saum no na. Ces kuv yuav coj nws mus saib saib nws puas nyiam kwv Nyiaj thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Kwv Nyiaj, tham ob peb lo lus rau ntawm no los? Kwv Nyiaj txaj txaj muag sub. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, twb yog tsis tshua kawm los hais lus saum no thiab ces tsis tshua paub hais lus yom. Thov nej ho zam txim thiab. Lub sij hawm no ces thiaj li coj saib tus hluas nkauj pem no seb nws hais lus me ntsis seb ho zoo li cas na, nej ho rov qab hnov mus seb nws ho zoo li cas. Yog, ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no ces peb sawv daws mus saib kwv Nyiaj tham hluas nkauj pem no na. Muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj nyob pem no thiab no ces kuv coj kwv Nyiaj wb tuaj ces kwv Nyiaj mus rau saum wb mus saib puas nyiam kwv Nyiaj thiab, yog nyiam no ces kwv Nyiaj yuav nws mus ua kwv Nyiaj tus poj niam no na. Puas mus tau qhov ko kwv? Maj mam, maj mam mus na. Nyuaj mus kawg nkaus li no tsoom phooj ywg sawv daws. Lub neej uas tias mus tsis taus kev li no mas nyuaj nyuaj mus li thiab. Kev ncig tauj li no mas kuj nyuaj mus kawg nkaus li thiab na. Ces wb mus rau tod saib, wb rov qab tuaj saib. Hnub ntawd kuv twb coj kwv Nyiaj tuaj lawm thiab, tab sis hnub no kuv ho rov qab coj tuaj thiab no na. Wb lam tuaj coj kwv Nyiaj tuaj hais lus ua si kom nws tsis ntev hnub ntev hli, vim rau tias nyob hauv tsev xwb ces laj laj nyob, nyob hauv tsev xwb ces nyob nyob, ib yam tias nyob nyob yus twb tsis kaj siab tag li na yom. Ces rov qab coj kwv Nyiaj tuaj taug kev ua si kom nws thiaj li kaj siab zog thiab. Yuav tsum mus kev li no thiab nws ib ce thiaj li muaj zog thiab no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Hu, mus no rau tod ntag. Ub, tus ntxhais niam tus uas tab tom hu xov tooj ntawm no na, tsoom phooj ywg sawv daws. Ub, cov qos ntoo no zoo kawg nkaus li. Cov qos ntoo no zoo kawg nkaus li. Tab tom hu xov tooj rau leej twg pog? Yawm, koj tab tom ua dab tsi yawm? Ua li los? Yawm lub tsev lub no na tsoom phooj ywg sawv daws. Yawm kuj nyob tau txom txom nyem kawg nkaus li nej pom ntawm no thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Yog leej twg ho hlub tshua txog yawm no los ho txhawb nqa rau yawm thiab. Yawm, tham ob peb lo lus saib koj npe hu li cas thiab yog xeem dab tsi os? Koj kwv tham ib yam tias kuv noog ces koj qhia xwb mas. Koj npe hu li cas thiab koj xeem dab tsi, koj nyob rau qhov twg xwb mos? Zoo nkaus li yawm txaj txaj muag li thiab no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Koj yuav tab tom ua tus hlau ko muag dab tsi yawm? Nce vaj zaub los? Zoo mas. Yog los. Hnub no rov qab coj yawm kwv tuaj saib koj tus ntxhais na. Hnub ntawd yog tuaj pom tas ces yawg cia li nyiam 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 li ces yawg tias, laj laj nyob li ces koj coj kuv mus thiab. Peb mus tham lus ua si mus tsham lawv thiab no no kuv thiaj li coj nws tuaj xwb os. Yog, qhov ces yus Hmoob laus tsis paub li os. Yog los saib puas nyiam hais lus xwb tsis cas li os. Yog, yawm tus ntxhais yog tus uas nej pom ua ua zaub mov pem no na tsoom phooj ywg sawv daws. Tsaus ntuj lawm na, tsaus ntuj lawm ces yuav ua hmo noj lawm no na. Ub, yawm kuj nyob tau puag pem toj siab no kuj hauv deb heev ntag na. Mus no tso tom no ces yog txoj kev uas wb tuaj. Kwv, cas koj luag ntxhwb ntxhw xwb no? Zoo siab ces luag xwb yog. Hmo no ua zaub tsis noj hmo yawm, ua cov ntsuag no los? Ub, ntxim qab tshaj plaws li os tsoom phooj ywg sawv daws. Cov no cov thaum tab nim hu yuav ntsa tiag yom. Kuj tua tej tus qaib ua hmo tiag hab puas hmo no? Yog, kav liam mas, kav liam ua zaub dab tsi noj los yeej tau. Tsuas tias tsis muaj cov no ces twb zoo. Yog los, yog kawg. Xyoo no koj puas ua teb tiag hab yawm? Ib yam tias koj tsuas hab kawm tias coj los mus thiab xwb yog? Es koj ua teb twg hab? Hwm Tsaj los yog? Ub, tsis tas twb yuav tsaus ntuj hab sub. Tsaus ntuj lawm tsoom phooj ywg sawv daws. Wb mus ko tso tom, nyob tso tom ntej ko thiaj li cua tshuab tshuab thiaj li mab. Ob, tus kwv mas hlub tshaj plaws tsoom phooj ywg sawv daws. Ub, cov qos ntoo no mas kuv tuaj thaum twg twb nyiam ub cov qos ntoo no no. Ntawd yuav tau txiav cov qos ntoo no yuav coj mus caug ntag. Tuaj thaum twg twb nyiam li ntag cov qos ntoo no no. Ub, yawm tus ntxhais nyob pem no, peb saib nws dab tsi. Tus muam, koj puas nyiam peb tus kwv no? Peb seb peb tsis txaj muag li lawm peb cov Hmoob Nyab Laj no na. Tab sis kuv pom tau tias koj txaj txaj muag li hab peb tus kwv no los txaj txaj muag ib yam nkaus na. Peb mas peb tsis txaj muag lauj, yog peb hluas mas. Yog tej niag no ces tsis txaj muag li os. Tham lus ua si thiab tham laj lus ua si xwb ne, txaj muag dab tsi na. Nws hmo ntawd nws tuaj pom koj tag ces nws cia li nyiam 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 koj li no. Tiag mas, nws cia nyiam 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 koj, nws tias kuv nyiam nws dhau ces koj rov qab coj kuv mus thiab, wb mus rov qab mus saib nws, wb mus saib lawv ua li cas lawm xwb no ne. Ua cas tsis nyiam na, zoo nkauj tag npaum li koj mos. Hluas nkauj ces zoo nyob li no xwb es koj tseem mus hais dab tsi ntau. Nyiam xwb mas, peb tus kwv no, peb tus kwv no txom txom nyem li no tab sis mas nws lub siab zoo zoo kawg nkaus li lauj. Luag ntxhi yog peb tus kwv. Hmoob Mes Kas qhuas koj kawg li na kwv. Hmoob Mes Kas tias, tus me tub no mas ib tug zoo nraug ntxiag li ntag, tab sis mas yog nws ob txhais ko taw mus tsis taug kev lawm xwb no lawv yeej qhuas qhuas koj li ntag. Yeej zoo nraug ntxiag li ntag na, tab sis mas yog ob txhais ko taw xwb na. Yog tias muab peb cov no piv tau ces peb yeej zoo cuag li thiab, tab sis peb ho zoo tes zoo taw no ces ho li no xwb os. Peb tus kwv no mas zoo nraug tshaj plaws li. Yawm tus ntxhais tom no los zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Ces kuv tus kwv no thiaj li tias tuaj pom tas ces thiaj li nyiam nyiam kawg nkaus li thiab no na. Ces yog rov qab tuaj saib zaum no yog zaum ob lawm vim rau tias wb tuaj thawj thawj zaum ces wb tuaj nrog yawm thiab pog thiab lawv nyob tham lus ua si teb xwb no ces nws ho nyiam nyiam lawm no ces wb ho rov qab tuaj saib ib lwm thiab no na. Wb tuaj noog yawm thiab pog lawv puas kam lawv tus ntxhais yuav tus kwv thiab no. Ces wb mus no rau tom, mus no rau tom mus saib lawv tej vaj zaub tom no saib. Twb tsaus ntuj thiab lauj. Ces kuv noog saib nws puas nyiam koj na. Ho koj ces txaj txaj muag li, txaj txaj muag kawg nkaus li, yuav puas tau poj niam na kwv, txhob txaj muag li ho. Yuav tau poj niam mas yuav tsum paub paub tham lus ntag ho. Txaj txaj muag li, cov hluas no lawv txaj txaj muag li na. Peb tuaj li no ces peb lam tuaj ua si kom kwv nws ho tsis laj laj nyob xwb tsoom phooj ywg sawv daws. Ob yam thaum tab peb hais lus no ces peb lam hais tawb ua si xwb na ho. Hais qhov uas hais tias nyiam thiab tsis nyiam ces yog nyob ntawm ob tug xwb ho. Qhov wb tuaj ces yog wb lam tuaj ua si kom kwv nws ib ce kom muaj zog xwb na. Ub, cov tsawb no los yeej zoo kawg nkaus li thiab cov tsawb no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, yawm puab lawv nyob rau puag pem no lawv kuj cog tau cov ntsis tob mos mos li nej pom ntawm no thiab. Tsob tom no yog dab tsi ne? Tsob tom no dib iab sub no yom. Tsob no yog dib iab na, ho tsob nej tab tom pom no yog ib cov nplooj taub mos mos zoo nkauj kawg nkaus li. Ho tsob hauv no los yeej yog ib tsob nplooj taub thiab tsob no na. Tsob tom no yog xwb quaj los? Yog xav tias ntshai thooj dib ab ne, dib ab no los. Tsob tsawb tom no yog tsawb teem xwb yom? Txiv ntau lauj tshaj plaws. Tus txhawv ntuj tsaug ntuj tshaj no nyas puv, tus kwv tij ntuv mas txhawv thaum luaj ntuj tsaug thaj puv. Yog los, ub, Hmoob nyob rau hauv qab no ntau kawg nkaus li thiab Hmoob no. Ub, mus rau sab no yawm kuj cog tau ib tsob nplooj taub nyob rau no thiab. Zoo kawg nkaus li thiab na, tsob nplooj taub ntawm no na. Zoo tiag tiag, nyob rau saum no ua tau zaub noj kawg thiab. Saib leej twg hu xov tooj rau koj lawm kwv. Yog mas. Xyov tej nej a. Ces tseem tsis tau khaws ib pliag mas nyab koj mam hu dua. Leej twg no kwv? Wb mus tso tod, wb mus tso tod seb mus noog pog thiab yawm thiab lawv seb lawv puas kam tso lawv tus ntxhais coj los, lawv puas kam peb tus kwv no ua vauv. Tam sim no wb mus tso tod, tsaus ntuj thiab lauj, tsaus ntuj nyob thiab lauj. Nquag nquag kawg nkaus li thiab ces tsis koom hais lus li thiab no ces wb mus tso tod thiab zog. Wb yuav pais vim tias yawm tus ntxhais nquag nquag ces ua hauj lwm li ua li thiab no ces. Ub, puag saud thiab. Ua tsi no yawg? Cas luag ntxhi li thiab na. Li, ub, twb tsaus ntuj thiab. Yawm tus ntxhais mus rau puag saum roob no lawm thiab, tsaus ntuj cov phooj ywg sawv daws. Tsaus ntuj lawm ces, kwv xav tham hluas nkauj los txaj txaj muag li thiab, hluas nkauj no los txaj txaj muag li thiab. Koj puas nyiam peb tus kwv no no? Nyiam los? Nyiam tiag los, peb tus kwv yeej nyiam nyiam nco nco kawg nkaus no los. Nyiam koj no kwv. Ces tsim no kwv mus thauv hluas nkauj xov tooj na, tsoom phooj ywg sawv daws, wb yuav mus tsev thiab. Tab kwv tias kwv mus thauv hluas nkauj xov tooj thiab no na. Mus noog saib na. Tus kwv thauv xov tooj. Tsaus ntuj na ces no. Ub, tseem tsaus ntuj daj luaj li. Tsaus ntuj nti li hauv no no, lawv tsev. Tsaus ntuj. Tsim no kwv yuav tab tom muab xov tooj na, tab tom muab hluas nkauj xov tooj. Nkauj ntxais no na. Lub npe cas na pog, koj tus ntxhais no? Ha? Huab Tooj no. Nkauj ntxais no, tis tis lub npe zoo zoo li no. Yog tus kwv no mas nws txom txom nyem kawg nkaus li, mus tsis tau twg li na, mus tsis tau tham hluas nkauj. Yus hab pom kwv. Tab tsis tau mus ntawd li hab. Li mas thiaj yuav tau ntag. Yuav tau ntag, kuv xav tias ub, cas tav no neb tsis mus ua mas. Muab kiag koj lub xov tooj li tawm mas. Ua li muab nws lub rau koj ces hu tsis tawm mas. Ib yam li tsim no lub xav kom tau ces muab nws lub xov tooj rau koj hu tuaj rau nws lub ces tau mas. Hu tus xuv Zalo tuaj na. Ib yam li koj muaj xuv mas. Xov koj lub xov tooj. Nej yog maiv Suav mas muab rau kuv mas kuv kob kob plas mas kuv tseem muab xov tag. Muab xov maiv hos. Qhov chaw uas xov maiv yog tias nyuaj kawg. Kuv xauj hais. Tab yog lub ua tsis yog na. Yog los ib teg rau saib. Peb muab xov tooj tso, muab xov tooj tso. Tus kwv lub npe hu Nyiaj no. Hu Nyiaj Xyooj no. Ub, peb xauj saib pom lawv noj mov li cas, ntxim qab tshaj plaws no tsoom phooj ywg sawv daws. Ub, paj taum ne, ntsuag ne, taum dais, taum dais na, cov no peb taum dais na. Peb taum dais. Paj taum ntxim qab tshaj plaws tsoom phooj ywg sawv daws. Qab kawg li mog, qab li no tseem hais tsis qab. Neb noj ntej os, neb noj ntej kwv muab xov tooj tso. Koj paub lus Suav ko mas tej hnub peb tuaj mas koj qha lus Suav peb na. Yim Nkaj yuav sau, Yim Nkaj yam li koj hais, Yim Nkaj yam hais kom nws yuav sau tus no hab tus no ib yam tus no, nws txhob mus tub tau, koj sau nws tus tom no nyiv lawm tsis tau. Nws cov xub no muaj xub luj xub xuas cas. Neb ob tug muaj mas cas nyuaj lauj. Tau pam, loj pam. Lub no nws lub no. Muab nws lub so mas. Koj sau kuv lub saib. Kuv ntaus lus Nyab Laj xwb. 083. Lus Hmoob. Link no xwb, lub số không. Ua yog lub số không link no xwb. Tau hauv tab mas ntawd yuav qhuab qhuab ntag, ib yam li peb xyum hais lus Hmoob ntag. Kuv đo lus Nyab Laj xwb os. 083 2911 800. Tag lawm. Tes tsuas saib puas pom kuv lub. Cuab tsis tau li lawm. Tsis yog, tsis yog qhov chaw cuab os. Tsis yog ntawm ko lawm. Tsis yog ko lawm. Tsis tau lawm, txawm mam npaij lawm. Zalo ne. Tus ko, Ces nam lub tuaj nyob no ni. Twb muaj no ni, twb muaj no xwb ni. Ces phauj cov no ho tawm. Xauv xwb mas. Tes cov niag no mas txawv lawm. Ntuj txom paub tias yog cov cuab zam loj. Nkaj nam pub li, twb xwm txhob twb xwm yam li. Cov lub fais npub ne, fais npub ntsuab thoj no. Ntsuab thoj no yog. Tim yus lub npe xwb, tim npe ntau. Ib plag yog kuv ntshav tau kuv ua tuaj no no ces koj cab nyab, koj teb kwv mam tso cuab. Lub fais npub ntau tau tim huav, yoov huav no txhij xwb yoov lub Lub fais npub lub no mas. Tsav ntau tsis tau. Twb ntau ntawm tus taub hau Hmoob xwb ne, ua cas ho cuab tsis tau hab nuav. Tsis paub tias maiv no ne thiab. Ces lawv mus khaus twg tso. Txuj xim xiaj mas, lub maiv khaus txuj xim xiaj yus hab. Ntau zaum tsaws mas li ua li tau a. Ua li na mej tuaj mej zaum tsaws tod. Ua ntev ntev li ne. Rau xeb muab koj lub tim koj ua koj hub koj qw hab mas tawm zoo zoo no ne ntag. Lub no tab tom muab tua tau.